Ватӑсем ӗҫе тытӑнма ӑнӑҫу сунса кӑмӑлу лайӑх пултӑр тенӗ авалтан. Кӑмӑл лайӑх чухне ҫеҫ ӗҫе тӗплӗ чуна парса пурнӑҫлатӑн. Вӑл ӳсӗнет, тулли савӑнӑҫ кӳрет. Телейлӗ самант сунса ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне пуҫлар. Пӗрремӗш ҫырупа паллашар. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ертсе пыракансене ҫурхи салам. Тӗнче хӗл ыйхинчен вӑраннӑ тапхӑрта илемлӗ те савӑк ҫуркунне пирӗн киле пысӑк уяв килсе кӗчӗ. Юратнӑ аннен Раиса Филипповна Сапожникован 75 ҫулхи юбилейӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр Елчӗк районӗнчи Исемпел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Аслӑ Пӑла Тимеш ялӗнче пурӑнать. Пурнӑҫ ҫулӗ тикӗс мар. Пирӗн аннен те йывӑрлӑхне чылай тӳсме тиврӗ. Колхоз ӗҫӗнче ырми-канми тӑрӑшнӑ вӑл. Ҫиччӗмӗш класс хыҫҫӑн килте ҫыхма ҫӳренӗ. Саккӑрмӗш класс пӗтерсен ферма ӗҫне кӳлӗннӗ. Раиса Филипповна пӗр канмалли кунсӑр 37 ҫул выльӑх пӑхакан пулса тӑрӑшнӑ. Тӳрӗ кӑмӑлпа пӗр канӑҫ курмасӑр вӑй хунине тивӗҫлипе хакласа ҫывӑх ҫыннӑмӑра Хисеп палли орден парса чыс тунӑ. Чылай ҫул аннен сӑнӳкерчӗкӗ Хисеп хӑми ҫинче чи хастаррисен йышӗнче ҫакӑнса тӑнӑ. Ӗҫленӗ вӑхӑтрах маттур пике Раиса кӳршӗ ял каччипе Вениамин Михайлович Сапожниковпа паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ, ҫурт хӑпартнӑ. Сапожниковсен ҫемйинче телей кайӑкӗ пилӗк хут вӗҫсе килнӗ. Аттепе анне пире пилӗк ачине ӳстерсе, вӗрентсе, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Ҫакӑншӑн эпир вӗсене ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Шел, атте мӗн пур тӑванпа пӗрле юратнӑ мӑшӑрӗпе юнашар ларса уяв кӗрекинче савӑнаймӗ. Ытла та ир уйрӑлса кайрӗ вӑл ҫак тӗнчерен. Раиса Филипповна нимӗнле йывӑрлӑх умӗнче те пуҫ усма хӑнӑхман. Анне вунпӗрмӗш ҫул ӗнтӗ ялти чиркӳре просфор пӗҫерме пулӑшать. Пире тӗпренчӗкӗсене яланах хавхалантарса пырать. Сар хӗвел пек пӗртен-пӗр аннеҫӗм, ырӑ пирӗштийӗм пирӗн. Санӑн пехилӳ пире мӗн ачаран упраса, пулӑшса, хӳтӗлесе пырать. Эсӗ ҫӑлтӑр евӗр пирӗн ҫулсене ҫутатса, уҫса пыратӑн. Ӑшӑ сӑмахна илтес тесе, чуна уҫса калаҫса йӑпанас тесе тӑван киле васкатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, тавах сана пуриншӗн те. Эсӗ пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх, мӑнукӗсемшӗн чи юратнӑ асанне-кукамай. Тӑвансем хушшинче ял-йышра хисеплӗ ҫын. Сана 71 ҫулхи юбилейпа саламласа чунсенче пуҫтарӑннӑ чи ӑшӑ сӑмахсене калатпӑр. Сывлӑху, вӑй-халу ҫӗр ҫула ҫитсе иртмелӗх ҫирӗп, кӑмӑлу яланах кайӑк юрри пек савӑк та ҫӗкленӳллӗ пултӑр. Тури чир-чӗртен, нуша-инкекрен упратӑр сана. Тӑван хурӑнташпа малашне те ҫапла пӗрле пуҫтарӑнса савӑнма сӑлтав тупӑнсах тӑтӑр. Эсӗ пурри пирӗншӗн ҫӗр ҫинчи чи пысӑк телей. Сана мӗн тери юратнине, хисепленине калама сӑмах та ҫитеес ҫук. Йышӑнса илсем, аннеҫӗм, аҫусен, мӑнукусен, тӑванусен ӑшӑ саламне. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑвар куккук шӑпӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑпӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне, Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа юпане? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа юпане? Виҫҫӗлле явӑнӑ чӗньевӗнне Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫураласа пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫураласа пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне. Сывлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне. Ал сулса ӑсатрӗ вӑл пире. Юратнӑ мӑшӑр, атте, асатте, мӑн асатте кукаҫи, мӑн кукаҫи, тӑванӑм Вӑрмар районӗнчи Арапуҫ ялӗнче кун ҫути курнӑ Иван Васильевич Васильев ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче 80 ҫул тутарчӗ. Эпир ӑна чӗрери ӑшӑ туйӑмпа, таса кӑмӑлпа саламлатпӑр. Унӑн ачалӑхӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче иртнӗ. Ҫамрӑклах колхоз ӗҫне хутшӑнма тивнӗ. Кӗтӳ пӑхма та ӳркенмен, вӑл нихӑҫан та пуҫ усман, малах талпӑннӑ. Виҫ ҫулта виҫӗ уйӑх салтакра пулнӑ. Ӑна Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 20 ҫул медальпе наградӑланӑ. Салтакран таврӑнсан тӑван хуҫалӑхра вӑй хунӑ. Ҫамрӑк хӗрпе паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Пӗр вӑхӑтрах колхозра та ӗҫленӗ, капмар ҫурт хӑпартнӑ, ачасене ҫитӗнтернӗ. Унӑн ӗҫченлӗхне пуҫлӑхсем те асӑрханӑ, час-часах хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та тӑрӑшнӑ вӑл, ӗҫ ветеранӗ, вӑрҫӑ ачи. Тивӗҫлӗ канура пулсан та унӑн аллинче ӗҫ вӗресе тӑрать. Ир-ирех тӑрса килти хуҫалӑхри ӗне-вӑкӑра апатлантарать, вӑрмана вутӑ хатӗрлеме ҫӳрет, кӗркунне кӑмпана ҫӳреме кӑмӑллать. Ҫуллахи вӑхӑтра пыл тытма юратать, нимӗнле ӗҫрен те пӑрӑнмасть. Мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, асатте-кукаҫи хаклӑ тӑван. Эпир сана пурте юрататпӑр. Ӑшӑ сӑмахсем каласа юбилейпа саламлатпӑр. Эсӗ ырӑ сывӑ пулни пирӗншӗн чи пысӑк телей. Эсӗ ялан пирӗн чӗрере, тайма пуҫ сана. Куҫ ытамне кӗрейми ырлӑхпа сывлӑхпа пурӑн. Уйӑхпа хӗвел ҫутипе хӗпӗртесе юратнӑ мӑшӑрупа, аҫусемпе, мӑнукусемпе, кӗҫӗн мӑнукусемпе, тӑванусемпе савӑнмалла пултӑр. Эпир санпа савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Савӑнмаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, аппӑшӗн хӗрӗ Вера хӑйӗн ҫемйипе пур ҫывӑх тӑванӗ. Ан васка ытла тӑванӑн лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Тӑхтасам кӑштах тӑванӑм ҫул курки тытма, Хистесех питех ан ыйт-ха ӑсатса яма. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Хаклӑран та хаклӑ юратнӑ аннене, кукамая, асаннене. Етӗрне районӗнчи Килтӗш ялӗнче пурӑнакан Нина Александровна Андреевӑна 65 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн анне Нина Александровна 1957 ҫулхи ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Етӗрне районӗнчи Килтӗш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӗсем ҫемьере тӑваттӑн пулнӑ. Пирӗн анне чи асли. Шӑллӗсемпе йӑмӑкӗпе вӗсем халӗ те питӗ туслӑ пурӑнаҫҫӗ, яланах пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳреҫҫӗ. Анне Шупашкар хулинчи Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн Советски ялӗнчи вӑтам шкулта чӑваш чӗлхи тата литература вӗрентекенӗ пулса ӗҫлеме пуҫланӑ. 40 ҫула яхӑн шкул ачисене пӗлӳ парса тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшнӑ. Вӑл вӗрентнӗ ачасем аннене халӗ те ӑшӑ сӑмахпа кӑна сӗлеҫҫӗ, ҫыхӑну тытаҫҫӗ, шӑнкӑравласах тӑраҫҫӗ. Ҫак ҫул пирӗн ҫемье тата тепӗр паллӑ кун уявларӗ. Нарӑс уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче аттепе анне пӗрлешни 40 ҫул ҫитнине Рубин туйне пал турӑмӑр. Нина Александровна юратнӑ мӑшӑрӗпе Леонид Ивановичпа 40 ҫул пӗр-пӗринпе килӗштерсе, ӑнланса, хисеплесе пурӑнаҫҫӗ. Хӗрпе ывӑл ҫитӗнтерсе пӗлӳ парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ вӗсем тивӗҫлӗ канура. Анчах пӗрре те ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Пахча тулли улма-ҫырла, тӗрлӗ ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ, картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытса тӑраҫҫӗ. Аннеҫӗм, эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, хисеплетпӗр. Эсӗ пуриншӗн Турра тав тӑватпӑр. Тепӗр чух кӳретерн те пулӗ, каҫарсам пире. Эпир сан умӑнта яланах парӑмра. Ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ырлӑх, телей сунатпӑр. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, хӗрӗпе ывӑлӗ, кӗрӳшӗпе кинӗ, икӗ мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Тӑван ял еннелле утатӑп, ачалӑхри сукмакпала. Тӑван киле эп таврӑнатӑп, сукмак чӗнет малтан мала. Умри сукмак илсе ҫитерӗ виҫ чӳречеллӗ пӳрт умне. Анне салма яшки ҫитерӗ, пырса эп ларӑп ун ҫумне. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ялти кашни сукмак пит ҫывӑх ҫыхӑнӑран ачалӑхпа. Ирччен килместчӗ тутлӑ ыйӑх, вӗҫетчӗ юрӑ урампа. Вӑрманалла сукмак чӗнетчӗ, васкаттӑмӑр пухма ҫырла. Ӑш ҫумӑр вӗттӗн пӗрӗхетчӗ, илетчӗ хӳтлӗхне ырла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Сукмак пӗр айккипе ӳсетчӗ шеп ҫӗмӗрт йывӑҫҫи пӗччен. Ҫырли сар хӗвелпе пиҫетчӗ, ухаттӑмӑр мӗнпур енчен. Сукмак ҫинче ачалӑх иртрӗ, утаттӑмӑр шкула ирпе. Пулнӑ иртнин саманчӗ витрӗ, сукмаксене шап-шурӑ пирпе. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Ачалӑхри сукмаксемпе чупаяс ҫук ачапчалла, аса илӳ сукмакӗпе утатӑп кашни кун яла. Сӑмах чӗлхе вӗҫӗнче, шухӑш чӗре тӗпӗнче. Чӗре тӗпӗнче сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене салманӑшӑн тавах сире. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ тӑванӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ салмастӑр пулсан сакӑр сакӑрҫӗр икҫӗр пӗрре 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.